See asi on asi, kes ei teaks Skype'i. Võt Skype ongi üks osa asjast või asist, oleks õigem öelda. Margus Uudam on see, kes on läbi selle Ambient Sound Investmentsi riskikapitaliga tegelenud ja millised on siis need eesmärgid, mida on saavutada võimalik ja millised on need, mida oleks võimalik, võib-olla alguses tundub, et mitte saavutada. Võimatud eesmärgid, Margus. Ole lahke, aplaus! Pult on seal. Tere, mina olen Margus. Siiamaani ma olen Valdurist ja Riinast kui suhteliselt mõistlikest inimestest arvanud, aga need kaks sõnavõttu on olnud küll sellised täiesti esoteerilised. Paranähtusi sisaldavad, et tuleb unistada ja siis nii juhtubki. Ja minu jutt on samasugune, kahjuks. Ma loodan, et Peeter üllatab millegi praktilisega ka, millest inimestel kasu on. See on siis minu elu siiamaani. See ülemine rida on siiamaani. Mõni taibukam juba näeb ära, et seal 37 on ring ümber ja et võib oletada, et vist on 37-aastane. Alumine rida on hallides toonides, sellepärast, et nagu öeldakse, kui inimene peab plaane, siis Jumal naerab, et ettepoole me ei tea suurt mitte midagi. See ei ole prognoos elu eale, aga lihtsalt hall ala. Sellise numbriskaala joonistas hiljuti mu väga hea sõber ja naabrimees, kes sai 38-aastaseks. Et panna asju perspektiivi, et aru saada, kus kohas me siis tegelikult oleme. Ja kui siin vaadata, ma katsun siin niisuguse punased tulukesega ka vehkida, et 37 mul on nagu tundunud kogu aeg, et nüüd hakkab karjääriga võib-olla nagu ühele poole saama, et aega hakata nagu asju kokku pakkima. Ja siis, kui joonistasin selle, et teoreetiliselt Eesti mehe eluiga vist on 63 pluss midagi, et siis on veel ruumi. Kui ma olin näiteks asjade suhtelisust, ma läksin tööle 19, ma läksin kooli ja tööle täpselt samal ajal. Ma õppisin EBS-is, seal oli õppemaks. See oli ainuke kool, kus ma sain õppida, sellepärast, et seal ei olnud vene keel kohustuslik sel ajal. Ja mu vanemad said mulle kaasa anda ainult esimese semestri õppemaksu, ütlesid, siin on see raha, head aega poeg, edasi pead ise leidma. Ja tulin Tallinnasse, otsisin, kes mul õpingud kinni maksaks, leidsin ühe ettevõtte, kes oli nõus kõik kinni maksma ja ma töötasin, õppisin paralleelselt kogu aeg. Ma läksin tööle, kui ma olin 19, asjade suhtelisust. Mu esimene ülemus oli 29-aastane naisterahvas. Ja siis ma mäletan, et ma nagu läksin selle tööle ja mõtlesin, et küll ikka on vana naine. Et see kõik on väga suhteline. Veel suhtelisust vaadates, vist iPhone tuli välja kuskil siin. Mu praegune töö on tehnoloogia valdkond, riskikapitali investeeringud, riskantne värk, uued tehnoloogiad. Smartphone'id tulid välja alles siin kandis kuskil. Skype asutati siin müüdi juba suure raha eest maha. Näiteks praegu, mis on nagu väga huvitavad teemad, on 3D printimine. Et füüsiliste objektide printimine, mitte paberile printimine. Sel teemal käivad kõvad katsetused, riskikapitalistid panevad sinna alla raha. Võtate internetist joonised ja siis panete mingi näiteks plastjupi printerisse, sealt tuleb jupp välja. Üks mees hiljuti printis endale snaiperi, mis töötab. Kujutage ette, milline on praegu võimalik elu. Teil tulevad sõbrad külla, ühele poole kahvleid, lähete taha tuppa kabinetti, prindite talle kahvli välja. Ja ma arvan, et see elukene ei ole väga kaugel. Praegu siin riskikapitalistid, ma arvan, et siin kandis on meil enamusel juba võib-olla kodus 3D printer. Ma arvan, et kuskil siin kandis prinditakse maju, prototüüp on olemas. Nagu raudteekraana sõidab edasi-tagasi vundamendi kohal ja prindib, nagu printeri pea, maja valmis, tõstab vahepeal ka aknad sisse. Ja kuskil meil, ma arvan, siin kandis on toidu printimine. Esimesed lahendused on olemas toidu printimisest. Rääkimata sellest, et me võib-olla siin juba üpris varsti McDonaldsis saame süüa panda
panda hamburgerit pandalihast. Mitte, et mõni panda oleks ära tapetud, aga liha hakatakse laborites kasvatama. Et see kõik on nagu väga suhteline, mis hakkab juhtuma. Minnes nüüd selle esoteerilisema poole peale, et mina defineerisin enam-vähem nagu kuskil siin kandis ära. Ma mõtlesin, et ma tahaks töötada ühes suures ettevõttes tütarettevõtte juhina, kui ma olin 2. või 3. kursusel. Et see oleks nagu lahe värk. Ja Gunnar Rokk oli sel ajal Eesti Energia pealik ja mulle tundus, et tema tiimis oleks väga lahe töötada. See juhtus siin, kui ma olin 31-aastane. Gunnar Rokk helistas, ütles, et siin on üks tütarettevõte meil, et sellel on juhti vaja, üks suuremaid, suuruselt 2. või 3. jaotusvõrk ja pakkus sellist tööd. Asi, mis ma olin mõelnud, et võiks juhtuda. Loomulikult, ega kõik unistused täitu kohe. Väga halb on mõelda seda, et nüüd ja kohe ma määran ka aja, kuna see asi peaks juhtuma. Rahandusministeerium, väga kasulik kogemus, ma olin Rahandusministeeriumis asekantsler, ma vastutasin riigieelarve kokkupaneku eest, majanduspoliitika, maksupoliitika eest enne, kui Eesti liitus Euroopa Liidu ja NATO-ga. Üks hetk selle NATO-ga liitumine üldse alati niimoodi, et Eestis on noortel ikka tohutud võimalused olnud, et kui on liitumiskõnelused, igalt poolt tulid hallipäised kokku, Eestist tuli alati lapsdelegatsioon. Mingisugune 27-28 aastat vanad naglad. Aga ma mõtlesin seda Rahandusministeeriumis, et kui ma ikkagi nüüd tahan kuskile nagu suurettevõtte niimoodi juurde tütarettevõtte juhiks minna, et ma pean nagu inimesest midagi teadma, et finantsidest tean inimestest ja midagi. Ja mõtlesin, et ma tahaks töötada Fontese juhina. Ja läks aasta mööda, helises telefon ja Tõnis Arro, Fontese tolleaegne omanik, ütles, et tere, tule palun Fontese juhiks. Ja ma sain Fonteses olla aasta otsa, kui jälle helises telefon, helistas Gunnar Rokk, ütles, et tule. Ma ei ole mitte ühestki tööst, kus kohas ma olen töötanud. Ma ei tea sellest tegelikult mitte midagi. Täiesti aus ülestunnistus. Fontesesse minnes, see on personalifirma, ma arvan, see oli kõige ebapädevam värbamine. Värvata Rahandusministeeriumi asekantsler, kes ei tea personalivaldkonnast mitte midagi. Gunnar Rokk kutsus 1000 elektriku juhiks. Kui te küsite ka praegu, et mis asi amper või volt on, siis ma võin jääda vastuse võlgu. Ja Eesti Energias hakkasin mõtlema, et see on nagu riigiettevõte, tahaks rohkem nagu erapoole peale ja tahaks, mulle meeldis nagu rohkem niimoodi ettevõtteid vaadata rohkem võib-olla ka nõukogu poole pealt, omaniku poole pealt, mõtlesin, et ja inglise keel hakkas natuke ära kaduma, tahtsin rohkem rahvusvahelisemat tööd ja siis tekkis võimalus hakata Ambient Sound Investmentsi riskikapitali portfelli juhtima, mis on ettevõtete haldamine omaniku poole pealt, väga rahvusvaheline töö, meil on 25 ettevõtet üle maailma, Ameerikas, Aasias, Euroopas, nii edasi. Siiamaani ta on niimoodi läinud. Sellist asja saab vaadata tagant järgi. Seda ei saa ette prognoosida. Aga see näide on kuidagi väga süsteemne ja võib-olla suunab, et mis suunas tasuks tegutseda. See on suhteliselt niisugune veel poolik väide, mis siin seina peal on, et väga tihti ju, kes on võitjad, kes on kaotajad. Eelmises paneelis oli küsimus sinu läbikukkumine. Ma arvaks, et selliseid asju ei ole olemas. Ei ole olemas võitu, ei ole kaotust, ei ole läbikukkumist. Kõigi töökohtade juures, kus kohas ma olen töötanud, ma olen defineerinud, mis ma tahan sealt saada. Ma olen alati tahtnud kogemust saada. Kogemus kui kõige väärtuslikum asi. Kui siit edasi nüüd budistlikus suunas minna, siis veel targemad ütlevad, et ka kogemus on tühine ja kõik on üldse tühine, aga nii kaugele pole mina veel oma arengus jõudnud. Teema pealkiri oli ka eesmärgid ja võimatud eesmärgid. Eesmärke, missuguseid te saate endale võtta, et ma ütleks, neid on 3 tüüpi. Ja ma arvan, et kui te kuskil ettevõttes tööle lähete, pannakse teile mingid eesmärgid peale, need on 3 tüüpi. Realistlikud, kõigile meeldib. Läbikukkumise riski väga palju ei ole, realistliku eesmärgi tunnus on see, et ma tean, kuidas ma selle saavutan. Ja enamus inimesi eelistavad selliseid eesmärke. Ja see on okei, see sobib paljudele. Mitte kõigile, võib-olla ka paljudele. Ambitsioonikad,
enam-vähem tead, võib-olla mitte täpselt, aga kõhus on kerged liblikad, ei tea, läbikukkumise risk on olemas. Ja siis on võimatud eesmärgid. Ja võimatu eesmärgi tunnus on see, et ma ei tea, kuidas seda saavutada. Pole ühtegi ideed. Ja oma töös ma puutun aastas kokku vahetult kuskil 300 sellise projekti ja inimesega, kes tulevad, panevad oma plaani lauale, ütlevad, mis nad teevad, aga tegelikult nad ei tea, kuidas nad seda saavutavad. Aga see ambitsioonikus, missioonitunne, see on vihane. Võimatud eesmärgid. Seal tasub tähele panna paari asja. Võimatud eesmärgid on need, mis käivitavad innovatsiooni. Sellepärast, et ma ei tea, kuidas ma seda saavutan. Ja mitmes ettevõttes ma olen proovinud. Eesti Energias näiteks Sandor Liive andis mulle 3 võimatut eesmärki. Ütles, et need tuleb ära teha. Pole õrna, kuidas teha. 2 ei teinud ära 5 aasta jooksul. 1 tehti ära 3 aastaga. Võimatud eesmärgid. Võimatute eesmärkide puhul tasub aru saada ja mõelda seda, et pole võitu ega kaotust. Läbikukkumine on okei. Hiljuti nägin ühte Soome startupi poissi, ta teeb kaameratele uut tüüpi sensorit. Ja ma küsisin, et mis sa siis sellega nüüd saavutada tahad, siis ta tahab maailmas pooltes kaamerates ja telefonides sensorid ära vahetada oma sensori vastu. Kõlab suhteliselt võimatult. Aga kui ta sellest ka 10% peaks ära tegema, siis on see väga kõva tulemus. Võib võtta endale võimatu eesmärgi, kukud läbi, siis on üks element, mis on elus väga tähtis. Tuleb olla enda vastu aus, täiesti aus, mis on väga raske. Ja kui oled enda vastu aus ja ütled, et ma panustasin 100%, siis on kõik okei, sa oled teinud kõige parema tulemuse, mis teha sai. Enamus ettevõtetes, kus me oleme selliseid natuke võimatuid eesmärke proovinud, me teeme aasta ära, tulemust ei ole ja siis on enda vastu aus olemise moment. Ja tavaliselt selgub, et me tegelikult 100% ei proovinud, seal on veel ruumi. Eesmärki või soovi, mis on, et sellesse võib suhtuda väga mitmed, et nüüd on uus aasta on käes, luban hakkan nüüd trenni tegema, tüüpiline uus aasta siukene lubaduste lugu. Miks sellised plaanid või soovid tihti ellu ei lähe? Mina tegelen jalgrattasõiduga, suhteliselt õnnetu näeb välja, nagu pildilt näha on. Üks asi peab olema selleks, et soov oleks tegelik. Siin on 3 kas olete koolis sihukest valemit näinud? Võib-olla mitte. Siin on 3 komponenti ja esimene komponent on neist kõige tähtsam. On inglise keeles dissatisfaction. Heas mõttes rahulolematus. See asi on tuksis. Selle asja peaks saama paremaks. See on õige asi, mida teha. Ja ei ole võimalik kaalust alla võtta, pole võimalik tulla võitjaks kui kuskil spordivõistlusel, kui sa oled teise kohaga rahul. See ei ole võimalik. Järgmised 2 terminit on visioon ja plaan. Kui üks neist komponentist on puudu, siis on valemi tulemus 0. Väga tihti on puudus esimene. Ma tean, et ma olen võimeline tegelikult rattaga sõitma esisajas Eestis. Ma tean, mis selleks tegema peab, visioon on olemas, plaan on olemas. Iga kord, kui lõpetad kuskil 300-500 koha vahel, siis tunned, et täitsa okei tulemus, pole häda midagi. Ja selle tagajärjel ei juhtugi suurt midagi. Nüüd, mis suunas siis neid eesmärke nagu võtta? Ajaloost, millal kaotati Eestis? Päris orjus. Jah, väga tubli. Mina tegelikult ei tea, kas sel aastal, aga ma usaldan sind. Tegelikult päris orjus ei ole kuskile kadunud. Selle asja nimi on palgatöö. Te lähete hommikul tööle, tööte õhtul koju, te saate mingi fikseeritud palga, heal tuhul boonuse ja omanik, selle ettevõtte omanik, kus te olete töötanud, on õhtuks saanud väga palju rikkamaks. Teie töötate fikseeritud palga eest. Võib-olla on seal midagi veel.
ma julgustaks mõtlema oma ettevõtte tegemisele. Kõigile see ei sobi, ettevõtlikke hingi on kuskil 5–10%. Aga see on üks asi, mis noorest peast on väga raske otsus, väga riskantne lugu. Ja mis pigem võib kujuneda läbikukkumiseks, kui hinnata maailma läbikukkumiste ja võitude järgi. Aga kindlasti on see suurepärane kogemus. Mul on üks hetk. Elu kõige lahedamad poolsaapad, mis mul on olnud. Siia on vaikselt kirjutatud paralleel, teisel saapal on universum, paralleeluniversumid, number 44, Brandon Sheckman. Ja need saapad on teinud üks tore Tartu tüdruk nimega Sille. Sellel kevadel oma kooli lõputööks. Need said juunikuus valmis. Sa noogutad, tunned teda? Aha. Täna käisin Mardi laadal. Seal oli ka üks kingsepp, vaatas neid, ütles Sheckman. Need on tema esimesed tööd. See on lõputöö. Juunikuus said valmis. Ma sain neid kätte 2 nädalat tagasi. Need läksid tal kohe näitustele, konkursitele, Eesti disainiauhinnale ja nii edasi. Mõni žürii liige ütles talle, et siin oleks pidanud võitma. Mida siis sel kooli lõpetajal olemas on? Sille puhul tal on olemas usk ja teadmine, mis ta tahab elus teha. Tal on see selge olemas. Kui temaga rääkida, sa näed silmadest ära, et sealt tuleb midagi. See soov ja tahe on nagu. Ja mis siis juhtub selliste inimeste ümber? Koonduvad inimesed, kes aitavad kaasa mõelda, sest see on nagu tegelik, see klapib, kõik on paigas. Ja väga tihti ju tegelikult, mis on kooli lõpetajal CV-sse kirjutada? Suurt mitte midagi. Tegelikult on olemas ainult 2 säravat silma. Ja kui 2 säravat silma ei ole, siis on päris keeruline. See on muidugi keeruline teema, et kuidas siis oma unistust nüüd nagu leida, et ma ei tea, võib-olla paneelis kellelgi tuleb tarku mõtteid, tuleb väga palju mõelda. Sõjaväelased, kui te olete öösiti relvavalves, et siis seal on aega mõelda ilmselt. Nii, ja lõpetuseks, mida ütles ka Valdur konkursi kohta, kus sa osalesid 1.18 vist. Kõik suured edulood, mida riskikapitalistid näevad, mida maailmas nähakse, enamus neist kõik ütlevad, oskavad öelda, kus kohas neil oli õnnelik juhus. Ja see on fundamentaalne. Ja õnnelik juhus, öeldakse, moodustab sellest edukast tulemusest sageli 70–80%. Pole ühtegi valemit, kuidas teha nagu õige tee või kõik nii edasi. Kõik suured edulood oskavad öelda, kus kohas neil oli õnnelik juhus. Tänud! Aitäh Margusele!